Ole, ka jinu ipi pi o ya na umpi la ti, ti ta ti di jong chu la ni dang an sei kha lou na tabang na. Chu o. Ipi lunggel ha. Jingkah la long hang hai. Ole na kina hon hai. Ka kina di hon lou te. Wa le. Kong tai. Na kigot chai tai ma. Jinu, chunga. Eya, doh ta ve, na sex le yeng e kai ko sang nu jong. Hello, welcome back, viewers ho jouse. Tuni phat in video khat ana sem tin na. Tuni khu phat na video kan bol diu le, la koma to le hesoh Kevin, Paumin ama jong hung vai na ina. Ama iti lang sanga ka in hon a hung va ham ti le. Tuni chu ama jong lou kon go kisa ham, ina kona na, ina kona hung doh a, Tuibong langa hi lou kona, lou kon dinga chi le. Gari alap lou ham ipi ti ham, ka in an ho pa na hichi hi. Ajinu hin ahet lou hi na, kei ina hung het lou hin chi na hi. Chilai kah chu chance kan la uva jinu hi prank hin bol de ka tiu hi na. Tuni khu a prank ding dan chu hile, na jipan eihin phone in, kei in langa hi na hung ge doh da ham ti tabang time a hi prank kan bol diu hin tin ipi ol kan phone ting leu na. Alampi pi na idea pa chung um tan tin na. Tua hi ajinu kan phone sah ding, ken prank kan bol ding. Itia chu kong keu an ding, iti ba, iti dam na success dam, ipi ti dam nom tin na veu tin na. Prank lang sang hoi kithem behseh pon na ipi jong tuni. Ka jinu hi, ka jinu hetna hi, ka jinu hetna hi kei hilou va ka chi hi tan na. Laiya, asei bang laiya ka um hi ka seidoh lou, gari ka hom lou hin ka seidoh lou hin. Kei chun prank bol ding ka ti pon. Ichi tiang chu ola sei bi dan ti da ka gel le. Lai ka lhun le hovin, video khat content khat sem te ti la ta chu ka seidoh lou kijen pai pai. Ti chu themkhat na. Ama chu, ama hetna chu lou va ka chi hi tai tua hi. Lai ka um hi ka hetsah hon lou hi ti chu themkhat na het chet na diu va ka sei ve. Lo, lo. Tua hi ka ga phone diu na. Na jipan an phone in. Ipi boina ham kei in langa na um in atin, ka ti a ti tabanga chu kan seidoh in ipi reaction in ipi tabanga eihin donbut uvam na. Ana ngai phot ute, itabang am. Hello. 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 Kaigosang nu number nam che. Rose. Hoi. Vete in jo a chu na. Na um in an phone in tin, an phone a nang toh naocha na Kaigosang chu na. Lang, nang in lang in chomkhat ana umpi in, na umpi teitei, na pui phei teitei in, kei ipi tia kong gei de ti ham na. Na pui lou le nop mo ka sa de ti a. Hoiya, amo nga ma hoiya, tiam ta ka phone nong le ka phone lut thei lou na. Ama chun la, na pui teitei lou le, pui de, na pui lou le nop mo ka sa de ti ama la. Hoiya chi jong khe lou phone ka bol kit le lut kit lou ipi ti da ham. Ama lou la sia na. Jing le kong kile de ti la. Jing le kong kile de ti le ipi da kei koma chu na. Ipi ole hung um sot gua pa ka phone kit nang chu ga phone tong ole iti dam jo le i phone da iti dam ma chun nop mo ka sa nom thei lou kei dinga jong na. Iti dam ta an sei jeng le, na hung hon da, na kigot hon a le, ka hung pui hon a, kihoudoh ni lha lang ho le, kihoudoh thei jong leu, aboi lou le, ka hung thah kit hon dam ipi ti dam nang lunggel lou, jaman ma, nom mo ka sa de, anom thei poi, ahilou le, na pui lou le, nom mo ka sa de ti tabang an sei na chu. Kan phone le. Ka phone khat da. Khatvei chu ba ga that louvin ga phone to na phone do am na. In het that hi to hin het sa kit le chun na. Ga phone te chun ga ngai ti ipi ti mong mong ham kong a chu sa le ni sei lou. जिस व्यक्ति से बात कर रहे हैं, उन्होंने आपके कॉल को होल्ड पर रखा है। कृपया लाइन पर बने रहिए। Paumin, Paumin a phone e ta ye. Hello. Oi. Switch off ti la. Ache bo o kong ipi ti hi dem na. Kino cheng chunga an sei a, ole hapta khat tu hung ni chu, jou langa che ana tim. Lou a che chu. Oh, itia kipat doh ta. Pung 9 ha, pung 10 ho a ha kipat doh ta. Oh. Ipi ji e do. Ipi a nang ko ma jin in ti ha. Kihet talou na, ache chu kihet be nom jeh na ki phone le suan switch off ti jeh na chu. Tua chu hoilai na um ham? Ina ka um. Oh, ahile iti da kong phei da, iti da man ma. Nana pui tei tei lou le nop mo kasa de ti na chu, sanga neo chapang hi vanga chu, ipi a boina khat tu nei ham ti a chu kagel a na. Ama chu network umlou na um hi dem, hung lang le an phone le dem na i ti dem. Ahivang da, agi le bon. Ima da ban sei ji lou. Kihet talou, ka ki phone doh thei be le na. Ati chu an sei a, a phone tan pai a na. Ipi. Ka nu, ka u te, ka pa te hon na mo sa ki de. Ei ki um a ti ki tiu la na. Ma chu ei ki um lang khel khel a ti ki tiu ti na. Ole, ka jinu ipi pi o jan an umpi la ti ta ti diong chu la ni dang an sei kha lou na tabang na. Atu o. Ipi lunggel ha. Jingkah a lunghang hai. Ole, na kinah hon hai. Ka kinah di hon lou che. Wa le. Ipi ka sei. Ole, a u te khat to, a nu te khat to ka kinah a. Lunghang kisa a tabang chan sei ham la khel. Hello, kong ta an sei na chu na. Kong ga nel pe jong chu ka nop deh lou chu ma, chapang jong le phat sen a kisutu hi jeh na chu. Kai go sang pan ta an sei jeh na chu. Kan phone kho kho me. Lou la ti te ti a ka nop hi a la lunghang. Ti ji chu la hi ma hi. Ole, na pui gu na na da ham ke. Da ji na ji. Lunghang hi ma ti di ko na ji lunghang kita lou chu. Ai ma tu jingkah chu nang jong hung in ti ham. Tu jingkah ai lou. Ka vet di na. La ai khat. Lou chu bol at phat hi phat, hat phat hi le. Eini chi ti a ti a. Ka nop mia nau hian puma kong pe hi ka ti. An phone dan nong chu ita tan dot dona in ho vana. Nop mo ka sa de na na pui lou le ti tuma se le ga ipi thu da ga le phone di ka til la phone chu switch off. Tua na phone a chu ipi kiti ong phone chu. Switch off kiti a. Switch off kiti. Pa khan cha he kisa sa na hi. Alunghang kit na te ve. Na dei behseh na hi le pa hi. Na chunga lunghang kit na te ve. Achilang chu thu chu ma kikoi le na Rose. Ama hin sei pa chu i ti diu ham na. Ole langa ama sei bang banga chu na hung a, na hung um jeng dam, kai go sang chu toh le. Kho pui na ti dam i ti dam ma chun la. Nop mo ka sa de ti na chu ken nong koi chum ti lou va chu kan phone a, a sei dang, a sei bang ta chu kan sei jeng ya na. Kiboi jong hilou va, nangni jong, ki ong a na boi bep bep hon di. Laiya ka u te ka pa te jong kile, la kiung doh kile. Ei, ki um a te nop mo asa ding ya na. Kile, ama chu, ino phat le, ne la um phat le, kikol kol in tin na. Hoi ta, kisei na ve ta, ipi ta, isei hin tin. Ajong le an phone lang le na um lou lai ham, na pui lou lai ham, ti ham, ei nu kha le kei dinga nop lou chu la. Ache, ahi um dan chu na. Langa nung jong le, nilhah lang le phone doh le hithei pa, na chi ta teo le kong thah kit mo lou ya na. Ache, asei dan pa chu ga bol dam ma sei sei a um diu ham. Ama kichatna thu chu lou va. Sopi khat. Ahilou le loi khat hi na sei sei chu ga um jeng ding ngaito na chu. Kong kho te na kan phone chu. Ipi keini boi de chu boi lou pe a keini jong suti kahi tho na na. India na lou tu ga um doh in. Ipi kho de ma hung lou jong le i chen pai pai ta hai deu yo thu. Kinom kit da le nangni ni kibol kit. Chu bo o, asu sei dan. Ga be chu ga ki phone doh kit han ipi ji ham ga kidong thei le na. Adi ama la ki phone doh thei, anang na phone le switch off ti kit ipi ti diu tam. Nang gel gel le jing e Rose, nang gel gel, nang gel gel a um tai do. Ipi, nang ni na boisa te, ipi ji lai, ni da ki um jing thawa ipi ko hin te ya. Tia chu um diu ta na. Ipi le langa chu ka hung de ya na. Langa pa na chu phone kit ni tin langa chu kisuhto thei leu jong leu hin tin o. Jo lang le pung tua 12 ya pung 1 la o le kong lhun kha jong le langa pa chu phone tin na. Hung de na. Kong de chu. Na van chu na kisem phot phot hon le chun kai lo sa na. Mi na jam gu ai ta on si chu. Ken sei nau sa pu ko ma chu sei tu ta hai de. Hai le, ki ol mu tu ta hai deu na jo lang jep long ka ting na pat phone te na no na phone phone in lang o. Ka he po. Pi cho ne lo. Ma chu koi chom lo ngap sunga chu he o an ti an sei jeng jeng na chu na. Sei pa chu kin sei a, nang a da kit le nang chunga lunga kin a sei hon le chun. Ka sei an um poi. Kan sei diam diam lo ham tin tin. Hung kin a sei hon kha jong le chun. Kei ding a nop lo na. Lo lang a lhun teng le network um mai di tua ho lampi a ni na um lo ve. I sei le ta ba. Lo. Henge ama nan phone doh lou la nan kigot ma de ta chu phone doh ana sei tu ana chun ei ni de ta na. Nang hung nom le nom lou, ei lou le kei hung pui nom le nom lou chu. Ei ni thu behseh ei lou ya na pau thu sei sei kin sei ya na. Ai go sang pa pau min sei sei kin sei ya na. Ka nu te ka me ka pa te ka me ka sei le. Nau te ama hon, hon a in ti dam ti le. Keima chu ei ginchat val jeh na chu. Ui chom lou ta chun sei jang ka la a ga ki phone amau. Kino cheng chu a kino bol chu kei chun jingkah khat tol na kina hon a. Ui lang ipi ti tam ka ti. Na kina hon lou pi na. Henge ahile, a tua hi 12:17 hi in na. Lo lang jep le kimuto teng le kihou tha kit hitin phone kop hitin. Phone doh an te dan dan um ta to. Alo, alo. Na kia hai kia ta ka phone ka hon do. Tua chu guys, ka ga sei bang ma chu, kihouto del del lang um lou na, chu lunggel contents pa chu kan pu doh uva, a success ma a jeng jong le ma, a jinu hi kam tam behseh lou hi na, thuta bang bang a chu pau min hi, tuni chu lou langa che dinga um sei banga, a gari a hom lou phat na chu kei in an ho pha ya, a jinu chu ka ga dai hon prank ka ga bol hon hin ma hi, man kei ei hin phone a, kei in a, ama hi hung jing a jinu chu ana um ding tabang a suhsah bel banga chu na. Ka ga sei u hin, sao thim lheh jeng in, nom chom in na. Pele tuni kho a content san chu hi sa duam tua hi, pau min tha tu ko mai ma in, ma in lang ka chi on ding, ma in lang tiang a jinu chu. Video kan kap thei din kap min ka tin ipi lunggel nei am na. A reaction pau, i vet be thei lou, na vet be diu khat ve dinga. Cool, i ga bol pau na, prank bol pau chu. Lunghang em, lunghang em, lunghang em na. Nu yam, nu hem, i kigo em ti chu. Ana kigo em, kigo lou ham. Ko la tun tin cha hung leng doh em. Tua ka ga pui doh de ta. He na he pha lou mai thei na. A thun lang pha te hung na la hung nal mai thei na. Neo khat kan kap be mai thei he in lang teu jong o. Tua hi pau min te in lang ka lhun hon tan na. Cool ka bol jou va ama tu ka chi hon hi in. Tua khu ma a jinu langa kisil ahi in na ka ga nga doh diu hin tin. Kisil na na vet nom em. Prank call kabol u chu aman het lou lai hin na, eihon het vang uva chu. Tua hung lang teng le kan vetsah diu hi o, prank kabol e kati hon di o. Ajinu hung teng tua. Lau ga kisil le a hin vetsah uvin. Chula Paomin jinu kisil na. Paomin jinu kisil hin. Keiho in a ka um tan. Jat lou pi kho. La vom kho na vom kho hin Paomin jinu. In a ka nga doh diu tai. Ahung teng le ipi gel am na ka prank he kati got no hin o. Hung lhun teng le kimuto kit taute. Kahung tai. Na kigot chai tai ma. Ka Gosang nu hung te. Laiya Pao kisel. Hetdoh lou lai kisel he lupna noiya o. Jinu chunga. Eiya doh tave, na sex lheh jeng e Kai Gosang nu jong. Ka pot doh le na sex lheh. Ani, Kai Gosang jong ni. Na het kan dai chu na tahsan tho ha. Hetdoh lou he ka prank u chu. Inapa. Ale ipi hile, Paomin ten in chu ka le lhon kit lhon tan na. Ka prank bol lhon chu ana hetdoh lou hin. Na tahsan am ka prank bol u chu Rose? Tahsan ka, tahsan lou ka kop. Tahsan, tahsan lou kop he. Tahsan kile ka lunghang thim a potdoh kijih na chu. Aban le a phone switch off a network um kit lou, lou lang network um lou. Ahivang, nangho na hi in ti ka tahsan kit lou. Confuse tho he ma jong tahsan tho na. Ahivang phone a hi lah jua ka prank val tahsan be tua he. Sei le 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 thu hen na. Henge ipi le, tuni kho prank in bol video in sem a chan cha tante.